Үтүө күнүн буолуохтуну бары ырыа куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги ФМ 101 сэттээх Тыынчаҕа радионы истэҕит уонна көрөҕүт. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит Хатыҥ Арыы нэһилиэгин общественнай советын председателэ Анна Ефимовна Васильева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүн. Чэ, Анна Ефимовна бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр бу общественнай бу дьахталлар хамсааһыннара хаһааҥҥыттан үлэлии хамсыы сылдьарый уонна үлэтин сырдатарын буолла? Үтүө күн буолуохтун радионан истээччилэр, телевизоры көрөөччүлэр. Бүгүн мин эһиэхэ Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тэриллэн үлэлии турар, үлэлии олорор общественнай совет туһунан билиһиннэрээри кэлэн олоробун. Бу общественнай совет тэриллибитэ биһиэхэ 2014 сыллаахтан бастакы састаап. Манна 17 киһиттэн састааптаах үлэлээбиппит. 2 сыл буолан бараммыт, бу 2016 сыл бэс ыйыгар саҥа састаап тэрилиннэ. Саҥа састаап тэрилиннэ, онно былаана киһибит ахсаана уже тоҕус буолла. Уонна бу дьэ үлэбитин саҥа былааннанаммыт саҕалыахча буолан эрэбит. Уопсайынан, билигин республикаҕа общественнай тэрилтэлэргэ, көҕүлээһиннэргэ улахан суолта уурар буоллулар. Кэккэ сылларга, холобура, республика таһымыгар общественнай палата диэн баарын билэр буолуохтааххыт дии. Улууска буоллаҕына улуусный общественный совет диэн баар. Нэһилиэккэ биһиэхэ буоллаҕына бу нэһилиэк иһинэн үлэлиир наследный общественный совет диэн баар. Биһиги үлэбит балаһыанньаҕа олоҕурар буоллаҕа дии. Балаһыанньалаахпыт туспа ол балаһыанньабытыгар буоллаҕына этиллэринэн биһиги на общественных началах үлэлиибит уонна 2 сыл сроктаахпыт, ол аата 2018 сыл бэс ыйыгар үлэлиэхтээхпит. Биһиги үлэбит сүрүн сыала-соруга буоллаҕына холобура маннык диэн буолуохтаах. Нэһилиэнньэ былааһы кытта бииргэ үлэлээһинин ситиһии диэн. Ол аата биһи нэһилиэнньэ өттүттэн этиилэр, туора баҕа санаалар баар буоллахтарына, муну бу общественный совет былааска, былаас структураларыгар тириэрдэн, ону туруорсан, ол холобура нэһилиэнньэ туруорсубутун биһиги олоххо киллэрэри ситиһиэхтээхпит. Итинник диэн сүрүн сорукпут. Онтон задачалар диэн элбэх буоллахтара диэбэттэр. Ону барытын манна кэпсии олороруттан наата ох буолуо дии. Ол гынан баран буолаана холобура мин маннык диэн моменнарга бу эһи болҕомтоҕутун уруохпун баҕарабын. Холобура ити бу общественный совет буоллаҕына маннык полномочиялаах. Биһиги нэһилиэк администрациятыгар буолар планеркаларга, оперативкаларга кыттыыны ылабыт. Онно буоллаҕына кинилэр быһаарар боппуруостарыгар кыттыһабыт уонна рекомендация биэриэхпитин сөп. Рекомендательнай характердаах этиилэри киллэрэбит. Ол эбэтэр буоллаҕына нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин өттүлэриттэн туох эрэ этиилээх буоллахтарына, биһиэхэ тириэттэхтэринэ биһи ону туруорсабыт. Юрий Никитичка даҕаны уонна бу администрация атын специалистарыгар туруорсар кыахтаахпыт. Аны биһи былаана биир үлэбит туга хайысхата хонтуруол диэн буолуохтаах. Хонтуруол үлэтин ыытабыт, ол эбэтэр тем туохтан холобурдаан эттэххэ питание оҕо аһылыгын бэрбиэркэлиэхпитин сөп. Эбэтэр маҕаһыыҥҥа атыыланар табаар, продукта качествотын баран бэрбиэркэлиэхпитин сөп. Онно холобура биһиэхэ туох баар буоллаҕына, сигнал баар буоллаҕына, холобура бу маҕаһыыҥҥа качестволара мөлтөх, срок годности тахсыбыт продуктаны атыылыыллар игин диэн нэһилиэнньэ өттүттэн оннук этии киирдэҕинэ, биһи ону баран бэрбиэркэлиир туохтаахпыт, полномочиялаахпыт. Так, аны былаана биир үчүгэй хайысхабыт былаана туох диэн бар. Проводить общественные слушания диэн. Ол эбэтэр былаана ханнык баҕарар хайысхаҕа бу тыа хаһаайыстыбатыгар да буоллун, социальнай да өттүгэр буоллун, иннэ тустаах үлэһиттэри биһиги ыҥыран ыламмыт, нэһилиэнньэ иннигэр общественнай отчуот оҥорторуохпутун сөп. Уонна бу үлэһит, эбэтэр бу үлэ, бу нэһилиэк бу үлэтигэр туох итэҕэстэр баалларын, туох ситиһиилэр баалларын, туох өссө этиилэр баалларын нэһилиэк өттүттэн оннук үлэ барыан сөп. Ити эмиэ сүрдээх интэриэһинэй. хайысха дии саныыбын дии. Сөп. Онтон билигин былаана мин кылгастык бу общественный совет чилиэттэрин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Олор манна кимнээх туох үлэһиттэр кимнээх үлэлиир дьалларын интэриэһиргиир буолуохтаахтар, олохтоохтор дии. Онну ону биһи ити эппитим курдук тоҕуспут. Бастатан туран, бу мин председатель буолабын, общественный совет председателэ. Салгыы буоллаҕына Протопопова Ольга Михайловна баар, Виктория түөлбэ начальнига, Герасимов Мичил Борисович баар, нэһилиэк аҕалар аҕа сэбиэтин председателэ, уонна оттон нэһилиэккэ Хотой диэн ДНД тэриллибитэ. Бу кини эмиэ начальнигынан анаммыта дии Мичил Борисович. Александра Аркадьевна Колесова. Кини биһи нэһилиэкпит дьахталларын сэбиэтин председателэ буолар. Дальше буоллаана Макаров Гаврил Алампадьевич инбэлииттэр обществоларыттан кини биһиэхэ киирэр чилиэн быһыытынан. Оксана Ивановна Лебедева бары билэргит курдук нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ. Соловьев Леонид Андреевич Хатыҥ Арыы нэһилиэгин общественнай тренерэ, Граб бөһүөлэгин олохтооҕо. Биһиги бу советпытыгар ханнык уопсайынан общественнай тэрилтэлэртэн барыларыттан хабан туран улаатыбыт. Ити истибиккэ курдук дьахталлар эбиэттэрэ, аҕалар сэбиэттэрэ, инвалидтар, эдэр ыччат, иннэ бары хабыллыахтаахтар. Оччоҕо эрэ үлэ холобура нэһилиэнньэ бары араҥатынан барыахтаах диэн биһи толкуйдуур буоллахпыт дии. Иннэ холобура салгыы эттэххэ Кривошапкин Дмитрий Васильевич бар. Кини буолла Кыһыл дэриэбинэ аҕаларын сэбиэтин председателэ. Ону эмиэ билэр буолуохтаахтар, Кыһыл дэриэбинэ олохтоохторо. Уонна оттон ыччат лидера диэн баар буолуохтаах биһиэхэ. Ону нэһилиэккэ ити ыччат лидера пока вакансията аһаҕас диэн этэллэр. Урукку дааннайынан биһиэхэ Семенова Галина Гаврильевна сылдьар. Кини Хатыҥ Арыы орто оскуолатын начальник кылааһын учуутала. Ити курдук тоҕус киһиттэн састааптаах сэбиэт үлэлиир. Онтон билигин буоллаҕына мин кылгастык эһиэхэ туох үлэ-хамнас былааннаммытын уонна тугу саҕалаабыппытын кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи буоллаҕына ити этиллибитин курдук бэс ыйыттан тэриллэн бараммыт бу сайын устата киһи барыта от от мас үлэтэ, онтон оҕуруот үлэтэ, онон билигин дьэ бу саҥардыы үлэбитин үмүрүтэммит дьэ саҕалаатыбыт. Ону буоллаҕына бастатан туран этиэхпин наада хайысхаларын туһунан дии биһи хайдах ханна хайысхаларынан үлэлиэхтээхпитий диэн. Бастакы направление буоллаҕына чөл олоҕу тутуһуу диэн. Манна сүрүннээн оттон ити аргыны, наркоманияны, токсикоманияны кытта үлэ буолуохтаах. Дьонно биһи үлэбитин саҕалаабыппыт. Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгин депутаттарыгар сурук түһэрбиппит общественный совет аатыттан. Бу биһиги Аппааны бөһүөлэгэр үлэлии турар Гран маҕаһыыныгар арыгы атыытын бопсорго диэн. Бу боппуруос буоллаҕына быһаарыллыахтаах Ил Түмэҥҥэ эрэ. Ил Түмэн быһаарыытынан, ону бу биһи депутаттарбыт докумуонун бэлэмнээн Ил Түмэҥҥэ түһэрбиттэрэ, туох ирдэнэрин барытын. Бу сиэссийэни кэтэһэбит. Октябрь ый бүтүүтэ буолуохтаах диэн, оччотугар буоллаҕына оттон боппуруос бу быһаарыллыахтаах. Положительно быһаарылыннаҕына, арыгы атылааһына биһи бөһүөлэкпитигэр тохтуохтаах. Тохтотуллуохтаах. Ити буоллаҕына, холобура, арыгы атыламмат буоллаҕына, онтон сиэттэрэн өссө атын боппуруостар күөдьүйэн тахсаллар дии. Биллэрин курдук билигин нелегально арыгыны атыылааһын баар, ону ким да кистээбэт, таксистар да таһаллар, точкалар да бааллар. Бу маны утары эмиэ бу общественный совет үлэни ыытарга былаанныыр. Онуттан мантан антах дьэ саҕалыахпыт. Холобура бу таксистары нүөмэрдэринэн тутуу, точкаларга атыылыы олорор олохтоохтору кытта разъяснительнай үлэ, кинилэри холобура туохтарга участковайдарга игин тыллаан биэрии игин диэн курдук үлэлэр ити общественность өттүттэн барар обязательно. Иһитиннэрэхпин баҕарабын. Аны буоллаҕына биһиги былаанныыбыт нэһилиэккэ доруобуйа кулууптарын тэрийиини. Ол ити билэбит биһиги кырдьаҕастарбыт саастаах өттүлэрэ үксүлэрэ дии скандинавскай хаамынан дьарыктаналлар, ким эрэ йоганан дьарыктанар. Итинник дьоннор Просто непроизвольно бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн группа тэринэ-тэринэ сылдьаллар дии. Ону түмэр сыалтан, холобура, уонна маассабаһы элбэтэр сыалтан мантан антах биһиги доруобуйа кулуубун тэрийэр былааннаахпыт. Онно дьэ баһаалыста баҕалаахтар ону иһиттэххитинэ, манна кэлэммит эмиэ радиотынан иһитиннэриэхпит. Туохха тэрилтэлэринэн, игин түөлбэлэринэн биллэриини ыытыахпыт. Билигин ото WhatsApp диэн баар. WhatsApp-ынан да барыаҕа биллэрии. Оччотугар кэлэн кыттыыны ыларгытыгар ити информацияны этэбин. Анытын туохха маннык диэн этии баар этэ общественный совет мунньаҕар нэһилиэккэ спорт сайдыытын 5 сыллаах былаанын программатын диэ хабыллар программатын оҥоруохха диэн. Пока ну программа оҥоһуллубута биллибэт спорт именно спортка сыһыаннаах ону оҥоруоха диэн этиини киллэрэллэр спортка сыһыаннаах дьоннор уонна буоллаҕына ити үлэ пока саҕалана илик. Ол баран иннэ эмиэ толкуйдар бааллар. Онон спортка сыһыаннаах дьоннор, урукку спортсменнар, ди спорт сайдарыгар ыалдьар дьоннор, пожалуйста, эмиэ эһи этиигитин күүтэбит. Ити еще олоҕу тутуһууга ди. Иккиһинэн былаана биһиги үлэбит быйыл благоустройство сыла биллэриллибитинэн тупсарыныы үлэтин тэрийии Тупсарыныы үлэтэ тон дьон бэйэтэ благоустройство оҥостор, быйыл особенно киэҥник оҥостон эрэллэр дии киһи барыта. Ити сайдыы бэлиэтэ буолар, бары ону билэбит. Аны буоллаҕына биһиги нэһилиэккэ биир проблемалаахпыт. Ол буоллаҕына уулуссаларбыт наһаа хараҥалар. Освещение. Освещение вопроһа. Сырдатыы вопроһа наһаа хараҥалар. Аны буоллаҕына манна администрацияны кытта кэпсэтии түмүгэр холобура лампалар ыйаннахтарына даҕаны ону муниципальнай тэриллии уйунар кыаҕа пока суох. Бюджет ону уйуммат. Бюджеппит иннэ-кэннэ биллэр дииллэр, барытын баһаараатыыбыт, суол оҥоруутун баһаараатыыбыт, благоустройствоны баһаараатыыбыт, ону ити уокка уот лампаларын биһи уйунар кыахпыт суох дииллэр. Оччотугар? Оччотугар буоллаҕына нэһилиэнньэни баһаалыста утары кэлэннэр биһиэхэ көмө буоллуннар диэн этэллэр. Ону биһи маннык этиилээхпит. Уулуссаларынан лампалары атыылаһарга олохтоохтор хаччынан кыттыһыахайын лампалары олорор ыаллар холобура бу Омуоса уулуссаҕа олорор ыаллар холобура кыттыһаллар уонна сэттэ сиргэ остуолба остуолбаҕа лампалары ылан туруортарабыт. Администрация туруортарар. Администрация туруорар, биһи хаччытын биэрэр буоллар. Онтон салгыны төлөбүрэ баар буолла. Төлөбүрэ. Ол төлөбүрэ эмиэ биир вопрос буолар буолла. Ага. Маны буоллаҕына администрация маннык чэнэтиилээх. Төлөбүрүгэр буоллаҕына 50 на 50 диэн. Ол аата биэн бырыһынан администрация үүнэр, биэн бырыһынан олохтоохтор үүнүн диэн. Этиилээх. Ити лампаларын хайдах кыттыспыттарын курдук оннук кыттыһаллар. Отон оннук курдук кыттыһаллар. Онно билигин суоттааһына бара турар. Холобура, биир лампа төһө булуоҕай, төлөбүрэ төһө булуоҕай биир ыйга, ол аата биир ыал төһөнү төлүөҕэй диэн. Итини биһи быһааран бараммыт, Оттон сразу холобура бу аппааны бөһүөлэгин барытын уоттуохха диэн буолбатах буолла дии. Ол реально да толкуйдаатахха кыаттарбат. Ол иһин биирдиилээн уулуссаларын саҕалыахпыт. Хассын холобура Аммоһов уулуссаҕа үс чаастан иннэ двухэтажка таһыгар мунньах ыытабыт сөп. Ол мунньахха бу Аммоһов уулуссалары ыҥырабыт. Уулуссаҕа олорор ыаллары ыҥырабыт. Манна Юрий Инкентьевич баар буолуо, общественнай совет чилиэттэрэ баар буолуохтара уонна бу уулусса олохтоохторун кытта сүбэлэһии. Кинилэр сүбэлэһэллэр дуу, бу маннык-маннык балаһыанньа буолла диэн. Ол курдук Кыһыл дэриэбинэҕэ эмиэ, ону уонна Граф биэригэр эмиэ биир уулуссаны ыланнар саҕалыыбыт. Онтон дьэ табылыннаҕына атын уулуссаларга эмиэ дьэ ол курдук кыһын устата ол барыахтаах, үлэ барыахтаах. Итиннэ мнение билин биһи холобура Аммосов уулуссаҕа ити батсаабынан дьон мнениетын ыйыталастыбыт. Дьон мнениета хайдыһар. Холобура сорохтор кырдьаҕас өттө, конечно, баҕараллар. Оҕо да киэһэ оскуолаттан төннөрүгэр, дьон да үлэттэн киэһэ үлэлээн кэлэллэригэр аны ыт кус элбэҕэ дии наада дииллэр. Сорохтор буоллаҕына тоҕо биһи төлүөхтээхпитий диэн да араас мнение бар. Онон бары биир компромисска биир туохха быһаарыныыга кэлиэхтээхпит диэммит, итинник биирдии-биирдии уулуссанан дьон санаатын истэммит биир быһаарыныыга кэлиэхтээхпит. Ити үлэни былаанныыбыт дии туохха аны былаан оттон сыл аайы саас күһүн ырастаныы үлэтэ барарын билэбит дии. Бары субботникка оттон тахсабыт гынан баран оттон честно эттэххэ. Субботникка тахсар эрэ дьоннор тахсаллар. Холобура, түөлбэ начальнига соҕотоҕун да тахсан хомуйа сылдьара эмиэ баар буолар сини. Баар суол. Онон буоллаҕына итинник тэрээһиннэргэ нэһилиэк олохтоохторуттан олох оттон активно сирдэнэр. Бары бу бөһүөлэк олоробут, бары нэһилиэккэ нэһилиэк олохтоохторо буолабыт. Онон итини субботниктарга баһаалыста тахсан активнайдык кыттарга буолла диэн. Особенно сүөһүлээхтэр, холобура ити сүөһү мустар сирэ наһаа элбэх саах баар буолар дии. Онуттан бэйэм диэн дьиэм таһын сааҕын бэйэм ыраастыахтаахпын буолла, ким кэлэн ыраастыаҕай. Ону ити сорох ыалларга биһи специально хүллэн этээччибит. Бу сааххытын хомунун диэн, ону биирдэ хомуналлар, онтон салгыы уже ох. Ону киһи этэрин кэтэспэт буоллахпыт дии, бэйэбит дьиэбит таһын бэйэбит тахсан хомунарбыт ол бэйэбит эбээһинэспит буолар. Ону өйдөөн туран оттон итиннэ эһи болҕомтоҕутун эмиэ тардаары гынабыт. Онуттан эмиэ мин бэйэм лично да буоллун общественный совет чилиэттэрэ биһиги биир вопроска эмиэ болҕомтону тардабыт. Бу биһиги кладбищеларбыт туруктара. Кладбищеларбыт туруктара көрө-истэ сылдьабыт сүрдээх ыһыллаҕас, сүрдээх хадра киһи санаата түһэр, бэйэбит дьоммутун холобура иннэ харайа бардахпытына барыта ыһыллыбыт-тоҕуллубут, быраҕыллыбыт курдук балаһыанньа үөскээтэ. Итиннэ буоллаҕына бары отон дьоммут ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһээлэрбит, эбээлэрбит сыттахтара диэн би харайар ытык иэспит буолар. Ол ону хомуйарга эмиэ билигин вопрос көтөҕөбүт биһиги. Бастаан туран субботникта тэрийиэхэйин диэбиппит. Нэһилиэнньэ субботнигын тэрийэн бараммыт, ыраастаан бараммыт, онтон көрөр киһитэ булуохайын төлөөн диэн. Онтон былаана билигин администрация бэйэтин этиитэ ритуальнай тугунан дьарыктанар, дьыаланан дьарыктанар предприниматель наада дииллэр. Постоянно манна кини ол көрөр-истэр, он эти хаһыыны оҥорор, веноктары атыылыыр, итинник киһини булуохха дии. Ону холобура билигин эмиэ кэпсэтии барар гынан баран пока киһи көстө илик. Онон дьарыктаныах айылаах киһи көстө илик. Ону бу нэһилиэк олохтоохторо истэр буоллаххытына, итинниккэ холобура ким эрэ баҕар баҕалаах киһи баар буолуо дии. Онон буоллаҕына билэр буоллаххытына администрация кэлэн этэргитигэр. Эбэтэр бэйэҕит туох эрэ атын этиилээх буоллаххытына, эмиэ ити кладбищены хомуйууга этиилэрдээх буоллаххытына баһаалыста баран кэлэҥҥит администрация Юрий Никентьевичка тириэрдин. Ону оттон биһиги эмиэ бу хаар түһэлигинэ үлэни быһаарыахтаахпыт. Ити бастакы направлениетын бүтэрдим дии. Билин балана алҕас иккиспин кэпсээтим аха. Үһүс хайысха буоллаҕына социально-экономическай диэн. Бу буоллаҕына оттон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэк буоларбыт быһыытынан именно бу манна барар үлэлэргэ эмиэ кыттыыны ылыахтаахпыт. Онно холобура бу 2017 сылга Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ тэриллибитэ 205 сылын бэлиэтээри олоробут дии. Онон эмиэ билэр буолуохтаахтар, олохтоохтор. Манна ыытыллар үлэлэргэ общественный совет эмиэ бэйэтин өттүттэн тэрээһиннэргэ кыттыыны ылыахтаах. Ата пока ол үлэ былааннана диэн этэликтэр биһиэхэ. Былаан баар буоллаҕына онно биһиги хайыахтаахпыт, ылсыахтаахпыт. Аны буоллаҕына маннык диэн этэллэр, быйыл бу 2017 сыл саас сайын водопровод, биһиги бу водопроводпут олох эргэрдэ диэн этэллэр, ону уларыйыахтаах, полностью уларыйыахтаах. Онно эмиэ 50 на 50 диэн эбит. Нэһилиэнньэ эмиэ бэйэтин өттүттэн иннэ вклад угуохтаах диэн этэллэр администрациялар. Дьонно биһиттон эмиэ хачы хомуйуутугар, дьоҥҥо быһарыы үлэ, разъяснительный үлэ барыытыгар эмиэ оттон иннэ кыттыһар буоллахпыт дии. Уонна бу Юрий Иннокентьевич бэйэтин өттүттэн эмиэ маннык этии баар. Ону кини туохха нэһилиэнньэҕэ тириэрдин диэн эппитэ. Холобура бу туохха многоквартирнай дьиэлэргэ олорор олохтоохторго. Итиннэ булан ремонт боппуруоһа наһаа ыараханнык быһаарыллар эбит. Итиннэ хаччы көрүллэр гынан баран уочаратына. Ол эн уочаратын хас эрэ сыл буолан баран кили. 15 сыл буолан баран да сүүрбэх буолан баран. Ол ити биһи туохтарбыт дьиэлэрбит учууталлар холобура уопсайдара бу двухэтажка ремона буолла дибэт да аны хаһан буолара биллибэт. Уочаратынан үһү барыта. Онно буллааны кини этэр маннык элбэх квартиралаах дьиэлэри өрөмүөннээһиҥҥэ фонд тэрийиэххэ наада диир. Фонд тэрийиэххэ наада. Ол аата бу олохтоохтор бу фоҥҥа эмиэ вклад оҥоруоххаччы уохтаахтар взнос. Ол взнос буоллаҕына ыйынан төлөнөр дуу, сылынан төлөнөр дуу эмиэ бэйэлэрин быһаарыыларынан буолуохтаах. Ол хаччыттан диэн оҥоһуллуохтаах. Диэн этии кини киллэрэр. Только этии балаана, видимо, эмиэ элбэх нюанстардаах быһыылаах. Ону то пока эти вопрос точно быһаарыллыан иннинэ мин нэһилиэнньэҕэ просто толкуйга диэн информация биэрэбин. Онуттан бу квартира олохтоохторо бэйэлэрэ эмиэ иэстин тирэһиргиир буоллахтарына кэлиннэр ыйыталаһыахтара буолла дии администрацията. Отон туохха барытыгар киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах буолла. Оннук киһи бэйэтэ олохтоох олохтоох киһи бэйэтэ бэйэтэ сайдарыгар, бэйэтэ олоҕу тупсарыгар, олоҕун хаачыстыбата тупсарыгар баҕалаах буоллаҕына утары кэлэр кэлэр буолла. Биһи бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ бу администрация эрэ үлэлиэхтээх, биһи ону барытын бэлэмэ кэтэһэн баран олоруохтаахпыт диэн понятие билигин суох, олохпут уларыйан турар. Билигин балаана биһи бэйэбит олохпутун бэйэбит эмиэ оҥостуохтаах буолар. Онуттан пока хорох нэһилиэк хорох олохтоохтор итини олох ыараханнык ылыналлар. Биһи биһи бэлэмҥэ үөрэнэ хааллахпыт диэбэт барытын биһиэхэ хайдар оҥорон биэрэр курдук да этэ. Ол иһин буоллаҕына итини өйдөтөргө эмиэ үлэ барыахтаах. Төрдүс хайысха укуллана хонтуруол үлэтэ диэн этэрин этэ иликпин да этэ иликпин хонтуруол үлэтэ дии. Манна буоллаҕына туох холобура биһиги бараммыт ити э мааҕын эппитим этини маҕаһыын продуктатын хаачыстыбатын диэн дии. Чочуона мин ити үлэбит хайысхатын барытын быһаардым баардым дии. Итинэн үлэ барыахтаах. Онон буоллаҕына түмүккэ туох диэн этиэхпин баҕарабын. Нэһилиэккэ, Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр общественный совет баар диэн өйдөбүл олохтоохторго баар буолуохтаах. Уонна бу общественный советка холобура биһиги нэһилиэктэн этиилэри күүтэбит. Эһигиттэн маннык реальный соҕус этиилэри күүтэбит. Ону миэхэ бу этиэххитин сөп, ити или же общественный совет чилиэттэрин ааттаталаатым, кинилэргэ тириэрдиэххитин сөп, көрсөҥҥүт ханна баара көрсөн именно администрация көлөн кэлэн диэн буолбакка дии, үлэлиир сирбитигэр кэлэҥҥит игин этиэххитин сөп, ону биһиги хас биирдии этиини барытын администрация тириэрдиэхпит диэммит билгэлиибит, эрэннэрэбит. Уонна кыаллар буоллаҕына, ол вопрос быһаарсарын ситиһиэхтээхпит. Сөп.